hilakay kay magilakay tang dada ni ron. Guys, majong buntag ninjong tanan ako na po ni si Jijin Burst. Nakamaos na ko kay Mulakaw. May ato ko ila Mama Julie guys. Nadagang mga ate duha ka buok guwapa. Katinita si Ate Esther. Monig ang ating anas Manila guys. Diyan kanina na sa Singapore. Singapore o Amerika? Ay, Amerika. Kaya doon rin ulit. Nagsarap. Monig ang mga ate nga guwapa guys. Liwat ko nila. Diyan manglakaw na sila karon ka mamiyabas ko na sila. Sila ni Amon ibalik ang nakaraan. Nakaraan nga mamiyabas. Oh, kay gimingaw ko na sila ang kabataan. Bye-bye, Nay. Bye-bye. Maanang koan. Bye-bye, Nay. Dumpling. Hoy, dili gitawag na mo. Tay, bye-bye. Bye-bye. Bye guys. Bye-bye. Bye. Bye-bye, Lexian. Mamuyabas kami. Amping mo. Oh, bye-bye, Te. Kita tas maribuk, guys. Kay Liwaros. Bye-bye. Bukan na niro. Pare nami guys, kita tas maribuk, guys. Diyan nami sa bus terminal ay sa van terminal di ay. Kami ni Mama Julie. Kay mo atin ko sa ako ni Jai Jai graduation. Andiyan muli ra po ko sunod adlaw, guys. Kay magmingaw to sila dito. Bay na pag ang isa ka ate, magbanding kami. Di buko ko to sila kay dapat mas insip. Oo. Ako di pagkanta ko muli ko kay kwan si Jai. Anda man ko kuan. Magplansa pa ko sa tuga. Nangis bay ni Mama Julie. Hindi kaya Eric nagbagha. Dari mi nagagis likod. Mas ko yung nagbagha kahoy. Tungod to ya. Guys, majong hapon guys. Jadi nagajud mi dari ning abot na may laka. Mama Julie gani hara. Hapon na wa mi kabantay nga hapon na day kay gipangkapoy mi nangatog mi. Diyan naguwan si Jakuan guys, pasyon. Dari pa si Sakajo inog dugay ng panahon nga wako kakaon dani. Makaon na. Diyan namupo siya guys. Na ako dani kay graduation ni Jai Jai ugma, muatin ko sa graduation ni Jai Jai. Di nagaman, balik ra po ko kuan guys, Alicia. Mato ko na mig kuan, sawang. Merkado sa kanan ni Maribuhok. Yan na miss kuan guys, merkado. Labo mi guys. Si Mama Julie, si Kuya Eric. Kuan hapon. Kani hapon. Ikaduhan na nila ang aridaning merkado sa Maribuhok. Wa po ko magilis. Busy man siya, pagkabot la, kagud, bunot. Grabe ka, pugihan na. Hapti ka dyan sila mangliyot. Murag ako ramaya iya. Malit sila kuan guys, garland. Sabong ni Jai Jai ugma. Maitag si Jai Jai og sabungan ni mong pink na. Wala ko kagamahan tang plano. Wa pa ko muli gali siya naman nagkwarta ba? 2020. Bitaw. Na busy man ka. Iman. Nara. Kanara isa. Kami datu katong 2020 isa dukuan ba? Tanga dribble sa hindi. Ano naman ay uso ron? Kanang kuan ba? Kwarta. Ganito na rin siguro. Para mas ko Eric. Nawa man. Daan. Naridaan dito. Portagulino. Tipas man na mag Ija. O tara di ay. Namili nag-ija. Kaya dyan si Purami. Sabi nila si Purami ko. Naan. Pas parehas ramang liki ah. Oh.
Nakaila jud sila no. Kaluha ba kuno ta? Pareha kita nang lispad. May sounds. Guys, maadtong hapon, gikan na Miss Mercado unja karon moapit mi dari sa eskwelahan ni kinsang eskwelahan ni kay Jay kay CJ. Sa eskwelahan ni Jay. Nalit na sa Mama Julie sa ijang kwan guys, pagdekorasyon. Kay kinahanglan man day mo decoration nag mga inahan sa mga honors. Kay honors man si kana na Jay ato gadagandagan siya gadali-dali na. Na. Kay late na kahapon na kaning abot. At sila daga nagnahimo gikawa pa. Nindot ba patanawon no. San Vicente Elementary School. Hi ma. Madyo nga pon mga ma'am. Enjoy kayo sila nag-arrange sa balloons. Ning lubog ra siya bilang gaon siya kadiha ning lubog ra kada siminto. Kuan man di. Anang bugnaw man bilang gaon sa ini. Gikan na ba ka nagkudkod? A few moments later. Hi guys, majong buntag guys. Padong nami karon sa court. Ato si Jay mapaso Jay. Excited ako guys. First time pa ninha mo atin. Nakita-kita ta dito guys. Tapuhan sa nina. Tapuhan ko no kay mohugaw ko sa nina. Dahil nami guys, excited ako nga magsugod na. Kung inalahi mo rin ko congressman. Okay naman ko, dangay mong kasi mo ang dress. Kainin din sila muro ko si congressman. Timing dyan nga ang pagkauli ah. Naka-attend ko sa graduation ni Jay Jay. Meron to Stanford S. Kinia Vince Devanley F. D. Olubay. From 16 ka graduate sa grade 16 po sa kinder na completers. Ato silang hatagan sa masipang pagpag ang atong mga kugihan ni Nagdala na mga answer sa mga modules. Ato silang hatagan sa masipang pagpag. Ayaw pa magkahawa, my dear parents. Thank you so much. Sige, ato bang namukunumupun mo ang event? Mangutanag ko, is it easy to be a teacher? Oh, for 2 years, naging guro kayo. Sila ganin yung anak, usa, duha, tulo, o tulo. Is it easy? Oh, so now you know. So thank you so much. Ang anak ko, kagay draba mo o tamo answer sa module. Nag-guide, ha? Klase-klase of answer na nag-guide na apoy mismo nagsuot? Oh, very good. Governor Louis also received the Governor Arthur C. Yap Academic Excellence Award and Congressman Edgar M. Chato Academic Excellence Award.
Lloyd D. Merontos. The Governor Arthur P. Yap Academic Excellence Award and Congressman Edgar M. Chato Academic Excellence Award. Teachers, speakers, pupils, parents, and to all visitors, have a beautiful and pleasant morning. Today features another milestone in the lives of graduating pupils like us. It is a day to celebrate and it is a day to mourn. A celebration because after 6 long years of acquiring our basic education, we are now ready to move forward, one step higher in the ladder of our push to greater level of educational heights. Today is a mournful day because we are now leaving the portals of our dear alma mater, which cradles us when we were still little young boys and girls, wanting to be involved in our daily school activities. Young as I am today, I can say failures and trials should not be the reason for us to say no and never try to do something. Rather, let us make them an inspiration to do better. Let them synthesize our character. This middle shot today is the fruit of my labor, and I know I could not be this best if not because of Mama and Papa, who were always there to guide me. Ma, Pa, salamat kasihatan. To my teacher for the insurmountable dedication and patience of teaching us. Moms and sirs, I learned a lot of things from you which I value as I continue getting through my dreams. To my fellow graduates, we end up one glorious chapter in our lives and a new one will begin. New adventure, new friendship, new series of struggles, but with the things we learned from San Vicente Elementary School, let's keep boldly stepping towards the fulfillment of our dream and aspiration. Along the way, we may meet a lot of trials, but our burning desire to reach our goals will keep us from straying or giving up. Along the way, many uncertainties but certain, beacon light will show us the right path to take. Fellow graduates, please stand. Let's thank God therefore His unceasing grace and guidance. Our teacher for the immeasurable dedication. Our parents for their unconditional support all throughout this year. Our friends who walk along with us side by side. Because of them, we were able to reach this endeavor. Because of them, we can truly say we made it. Let's clap our hands for all of them. Congratulations, fellow graduates. This is January Merontos. Thank you and mabuhay. We will now witness graduation sa padong na may uli. Kita na naman ta dito sa bahay ni Mama Julie.
Hi guys, nanagad yun Miss Bay. Nakauli na mi guys. Nahuman nagad. Diyan guys. Ningabot na day ipa-deliver ni Mami. Diyan guys, salamat day kadyo sa sponsor ni Jai Jai nga si Mami nga nasa gawas sa kusina. Dagan kadyong salamat nimo Mami diyan lagi mo ang food package. Ningabot na diya. Dagan dyan kadyong salamat. Kaya kadyong lipadyang Jai Jai. Diyan, proud kadyo ko nga tita. Okay. Grabe si Jai Jai, believe ko nakahila ko sa ijang speech. Ako po, nagkurog na ba ito ang picture? Okay, bisagarang taasa, kaya dyan ijang gisag o. Nang proud dyan ko kadyo guys. Proud tita! Proud tita. Grabe si Jai Jai, maka-proud dyan. Maraming kadyo bata. Taas kadyo nga speech, kaya ni dyan. Bisag, wa kadyo itoon. Jadi ara Mami, agi mo ang food package. Tit. Sus, orang lamia siguro ning pansita. Na lumpia. Day barbecue. Nja. Day chicken. Ang Unsa ni? pinakamahal litron. Kani unsa ni? Mura painitang bulanon, biko. Ano na? Kani? Painitang bulanon, simple bulano. Sa kay suda ni, mura magbiko. Nja guys. Ang litson. Wow. Kalamig sa litson. Timing dyan nga ang pagkaulian. Nakaatin ko sa graduation ni Jai Jai. Dadagan ka dyong salamat sa pag-invite ni mo Mami nga nasa gawa sa kusina. Daragi mo ang food package. Thank you very very much. Kay si Mother Mama Julie, sangkas langit tagidjahang kalipay. Nahilap ko ba niya? Wajan siya kasabot sa diyang gibati. Nahilap ko. Nalipay po ko nga na yung mga tao pang nagmahal. Nang Mami, salamat ka Mami. Kay nalipay dyan ko kay ko kasuway pag inganis. Karon pa siya kasuway nga mo graduate tagidjahang anak nga naingani food package. Si CJ sa una ning graduate. O hilakay kay magilakay tang duha ni ron. Graduate si CJ gipalitan daw na usa ka litron manok ug isa ka litron ko. Mo na nangilaka kay arang lamiya man nag Karon kay sobra-sobra food na. package. Sobra-sobra kadyo kay di naman isa ka litron manok, isa naman ka litron baboy. Mo nang daghan kadyong salamat sa mo ang Mami nga nas gawa sa kusina. Kuan ba makalipay? Salamat kadyo. Waji kabutangan sa Pagkagdagan ka siya sa Ginoo. Hoy kabutangan sa mo ang kalipay. Labi na ako nga proud kadyo ko nga tita ni Jai Jai. Kay grabe bata makabilib. Nasa award di ka sa gobernador sa congressman. Daghan kadyog award. Thank you, Ante. Proud kadyo sa tita nimo. Salamat. Love you. Love you po. Which we are about to receive from Thy Mountain, Christ our Lord. Amen. Thank you po sa nag-sponsor ni Jai Jai. Daghang kayong salamat sa imong hatag na handa ni Jai Jai karong pag-graduate niya.